Uyu nyenicubahiro Perezida Melchior Ndadaye, indoto yari afise z'uko ibintu vyohinduka mu Burundi bikaba vyiza gusumba, Abarundi bose bakubaka Uburundi bushasha, aho atamugwi n'umwe w'abantu kumigwa ngo ucinyizwe na bene wabo, aho agateka kazina muntu kubahirizwa, aho umuntu ataniganwa ijambo, eka indoto z'uko umwe umwe wese yogiraho aba kubahwa, maze na nyarucara akivuga ati: "Ndi muto nkaba mugwanje." Izo ndoto kubiboneka yagandaguwe atazishitseko, atambuka gutyo atatweretse isura ry'Uburundi bushasha yatubwira. Yarakoze igikomeye mu kanya Imana yamuhaye, kuko igikuru si ugukora byinshi canke bike, igikuru ni ugukora ikijabutsa abantu kikabakura muco umuntu abona ko ari akaga. Nico gituma yitwa intwari. Nivyo, kuri uno munsi umuhari MAP Burundi Buhire wasohoye itangazo ryerekeye ukwibuka igandagurwa bunyamaswa ry'umukuru w'igihugu Melchior Ndadaye, igandagurwa muzi yuko ritahitanye we gusa, ahubwo ryanahitanye n'abafasha biwe bo hafi cane batari bake. Tukagira tuti rero igandagurwa nk'iryo ntirikwiye gushikira Umurundi n'umwe, ubaye urareka n'umukuru w'igihugu. Murazi kandi yuko iyo tariki iryo gandagurwa ryanabaye imbarutso y'ubundi bwicanyi, ubwicanyi mbere bw'ihonyabwoko bwahitanye abantu barenga 300,000 b'Abatutsi, bugahitana mbere n'abandi Bahutu benshi bari batari mu mugambwe Frodebu. Tukagira tuti rero uno munsi ni umunsi wo kwibuka werekeye isinzi ry'Abarundi. Murumva namwe abo bantu bapfuye, uteranije imiryango y'ababibuka, ukabona ni hafi igihugu cose. Muri iriya myaka ya 93 vyotangaza hariho umuryango w'Uburundi utabuze inshuti canke igisanira. Rero tugira tuti ubwicanyi nk'ubwo ntibugasubire kuba, tukagira tuti ababukoze bakurikiranwe. Twebwe nk'umuhari MAP Burundi Buhire turahoza umuryango wa Ndadaye, tugahoza n'iyindi miryango y'Abarundi baburiye muri ubu bwicanyi. Hanyuma tukongera kandi tukibutsa Abarundi yuko umuhari MAP Burundi Buhire washize ahabona icegeranyo, urwandiko rw'ingene tubona ubwicanyi bwabaye mu Burundi kuva bwikukiye gushika ubu n'icokorwa kuri bwo, aho tugaruka no kuri urwo rupfu rwa Ndadaye no kuri ubu bwicanyi bwakurikiye tuvuga. Murakoze.